Ólaf Helga Pálsdóttir, velkomin í að það heitir Sibarspjall en hann, ég fekk leiði frá hérna, mannum sem á örmerkið að kalla það Helgaspjall, bara því ég. Þannig að, hvað segir, hvernig eru tilfinningarnar núna bara rétt fyrir bikar helgina? Ég veit ekki hvernig að lýsa þið, það er svo mikið stemming að komast í höllina, það er alltaf ógeðslega skemmtilegt og það er mikill heiður að komast, þess að þetta er alltaf, þú veist, one and done. Þú annað hvort vinnur eða vinnur ekki, þú ertu bara átt. Þetta er geggjað að komast í höllina og spila og þú veist, bara stemmingin. Hún er yngri öðru líki í rauninni. Ja, þetta er nú ekki fyrsta sinn sem við farið hérna. Nei. Við vorum að ræða þetta annað en við höldum að Guðrún fór í fyrsta sinn fyrir 15 ári síðan. Ok. En hvað er þetta sér langt síðan að búast? Hvað manstu þetta er fyrstu? Fyrsta? Með grunar. Er þið svona mörg? Nei, reyndar ekki. En ég man ég vann 2008 og ég fór einmitt, ætla að hafa ekki verið 2005, það er eitthvað svona 15 ár líka. Fyrst skiptir sem ég fór, ég tapaði held ég 2 skipti áður en ég fór 2008. En maður man ekkit eftir því. Það er einhvern tímann. Gleymur strax töfbónu svo þetta? Ekki strax, þú veist, sum eru þarna svolítið lengi en önnur, maður bara lærir að þeim og heldur áfram. Já, það er alveg rétt. Hérna, þú sagðir í viðtalið í bikardrættinum, hérna, alltaf skemmtilega fyrir að þú hefur bara átt barn bara hvað samdægis við, hérna, NBT var ekki rétt er ekki bara von á ammali þá? Jú, hann á ammali á 50-daginn. Bara í undanast? Já, í undanast úrslóðarleiknum, það var hann 3-ara, þessi elska. En hann kom með mitt hvað? 7 tímum eftir að við vorum búin að lyfta bikarnum hérna með 10. flokk, meðlum við, í Grindavík. Vá, hann var bara beint upp á sjúkrahúsi eftir þetta? Nei, fór undir heim, vaknaði hann svo, miðja nótt. Já, hann kom inn fljótlega eftir ég vaknaði, sko. Þannig, já, meinar. Þannig að ég var að fagna bikarnar kvöldið og svo fagna fæðingu sona míns í morgunum. Það er bara að vera sér að gleði. Þannig að hvað heldur að þið þurfa að gera til þess að svona, hvað segja, fagna ammælunans rétt með sigri? Þá þurfum við bara að koma alveg dýrvitlisar. Við þurfum að vera einbeittar. Það má ekkert, þú veist, klikka í því að bara, mér er alveg sama að þú hittir ekki skotinu. Ég vil að þú farir í lausa boltan, ég vil að þú farir í öll frákvöst, ég vil að þú berjist þess á ljón. Það því eins og við segja, þetta er bara einn leikur, svo ertu bara á. Skiptir engu máli þó því að við unnið alla öll í deildinni. Skiptir engu. Ef það er það einu, það er það bara út. Það er út og þetta skiptir máli að skilja allt e og ég held að það sé bara krúsjál í þessu. Þetta er annað árið hjá Haukum núna. Og það hefur, ég byrjuði síðan og aldrei illa að minna bara að vantaði leikmenn og svona fólkmenn og það. En það hefur rosalega góðu stýrandi. Hverju þakkar er það? Er bara liðið að smella saman eða nýjir leikmenn eða bættar áherslur eða hvað? Sko eins og segi, þú veist, ég byrjum tímabils, það var aðeins öðruvísi, Sigrún var meitt, ég maður að spila hann lítið, Lovísa er búin að vera meitt allt tímabilið, hún er alveg svona, hún spilar alltaf meitt í rauninni, Sjafa meitt, hollendingurinn okkar, og svo voru við ekkert með Kana fyrir en við fengum Randi þarna í enda nóvember. Hún hefur ekki gert mikið fyrir ykkur. Hún er í rauninni heildarpúslið af því að í þessari deild þá skiptir svo miklu máli að vera með góðan amerískan leikmann bara til að x út alltaf hina góðu leikmennina. Og bara fá hana, hini leikmenn sem ég var búin að fá. Mér langaði að lifa liðinu mínu að spila svolítið, veist, meira, ég vildi gefa þeim stærra hlutverk en það voru kannski ekki alveg tilbúnar í það. Leikmennin sem ég fekk voru ekki betri en mín leikmenn sem ég hafði fyrir, voru í rauninni bara ekki eins góðar á mínar. Þannig þurfti eitthvað til að taka þetta á næsta level, sem væri á næsta leveli til að rífa þær upp og við leggjum alltaf áherslu að vera betri með hverjum deginum. Þannig að við gerum það, þannig að það er á að vera stígandi, annars erum við að gera eitthvað rátt. Eru búin að fá þarna, nú er bara nokkri dagar í þetta og undirbúningu bara væntanlega hafi, ég meina því við vorum alltaf bara að klára deildarkeppnina núna bara á laugardaginn. Já. Svo strax aftur nýta þetta, hvernig býstu að vera eitthvað öðruvísi undirbúningu núna, fáið þið tíma í höllinni til dæmis? Við fáum þetta ekki tíma í höllinni, ég var að spjalla við geta. Það er bara því að það eru önnur félög sem æfa þeirna og svo er, eins og segi, þegar ég var einna síðast í höllinni 2012 sem leikmaður í meistaraflokk, þá var bara úrslitaleikurinn. Það var úrslitaleikur galla, úrslitaleikur kvenna og laugardegi. Eru bara 4 lið, þá er miklu meiri séns á að fá held í tíma í höllinni. Núna erum við með
hvað er það, áttalið, meistaraflokkslið og svo erum við með hvað, 10 yngri flokkalið sem eru einnig að spila. Þannig að það er svolítið erfitt að koma inn í þetta sketsjól sem ég skil alveg mjög vel. Já, ég meina þetta er annað líka annað svona skemmtileg vinkill á þetta sem ég finnst persónlega rosa góður að svona að gefa þessum yngri flokkum með svona efnilegu leikmönnum svona tækifæri til að upplifa þetta bara strax. Já, þú veist, þú veist hvernig tilfinningin er, þú veist hvernig þetta er, þú veist, það er bara, eins og ég segi, það er ekkert eins og að vinna bikarinn í rauninni. Þó að geggja að vinna Íslandsmeistaratitil, en bara stemmingin og fá svona inn í mitt tímabil, fá að taka þátt í þessu, það geggja sjálfbálið að starfi í gangi, KK er að gera flotta hluti og Geysir líka, þannig að ég er bara ógeðslega spennt. Svona, einmitt svona þessi andlegi þáttur lítur að vera dálítið, vega dálítið þungt í þessu, menna eru leikmenn að koma til, menna þú náttúrulega, þetta er ekki fyrsta rodeóið þitt skulum segja. Mm-hmm. Og veist, þú hefur unnið að þú hefur tapað og svona þekkir þessar tilfinningar sem eru kannski að brjótast í ungum leikmönnum þegar þeir mæta hann á völlinn, veist, hvernig ertu að vinna með það með leikmönnum? Ég er bara vonast til þess að það sem ég er búin að gera með þessar stelpur síðast að 1.5 ár sé góður undirbúningur, sé góður grunnur fyrir því að höndla pressuna, fyrir því að elska mótlæti sitt og nýta það til að gera sig betri og ekki vera að hanga á mistökum með neikvæðni, heldur breyta því jákvæðni og hafa gaman að þessu. Það er það sem þetta er, við erum alltaf ástreiði fyrir þessu, þar eru að mæta æfingar hverju einstu kvöldi, það er, þú veist, mæta aukaæfingar, þar eru að mæta lifta, þar koma alltaf og þú veist, það er eiga þetta skilið og ég vona að ég náða neglað inn að þú veist, gefa allt, skilja allt eftir að búinu. Þetta er líka bara, þetta er fimmtudagskvöldi, verður þú, hann og annar, þess, náttúrulega, klári leikinn saman hvernig fer, ætlum við að fylgjast með væntaða leiknum sem er eftir á, þess að maður alltaf bara dálítið svona kvöld. Eða það er beint inn í afmælisvislu? Nei, ég næ ekki að halda afmæli, við erum seinna leikurinn, sko. Við ætlum að kíkja á þessa leikinn eftir undan, við ætlum fyrst að hittast alla saman, borða saman, taka rútu, hinga saman. Mm-hmm. Og auðvitað fylgjast aðeins með leiknum, en síðan þurfum við að fara bak við, undirbúa okkur, vera tilbúnar og sjáum væntanlega lokasekundurnar og mínúturnar. Það er svona klassíska bara, við ætlum að einbeita okkur okkar leik á hann við þurfum að hugsa hérna. Já, einmitt. Það er bara einn leikur í einu og núna þurfum við bara, við höfum gert það hinga til í deildinni, við höfum ekkert bara spáð í bikarnum, núna kemst ekkert annað að þessa viku og fyrst er að Skallagrímur. Og síðan sjáum við hvað setur. Svo sjáum við hvað setur. Félagið fær 500 miða fyrir leikinn og þetta er náttúrulega bara þetta rosa event og ég hef séð ykkur verið að selja, verið miðasölu á þetta sérstaklega á leikinn hjá okkur eitthvað. Mm-hmm. Svona hvernig, veistu, er búið að seljast allt upp, svona sérðu fyrir einhver stemmingu, mitt, veist, leikmenn takar út og hingað, náttúrulega verður manni en ég heilir út af fyrir sig eða hvernig verður það? Ég veist að ég þóri bara ekki fara með það, ég veit það ekki alveg, en það er að geggjum stemming, það er ótrúlega vel Haukar og úkislega flottu klúbur, það sem vel er haldið utan um spilið, þeir leggja mikið upp með allt sér próf, allt sér vel gert, þannig að ég hef ekki trú á öðru, þú veist, það er búið að tala um hennar bikarleik núna síðustu vikur, ég er náttúrulega bara hítið frá mér, hinga til. Mm-hmm. Og ég veit að það er mikið stemming og er allir mjög spenntir fyrir þessu í Haukunum. Ég veit ekki, þarf maður að taka rútið úr Hafnarfjörðinu. En það er kannski meiri stemming, sko. Tekur bara strætó, tekur bara ásinn alltaf lengi. Já, allir saman í strætó. Taka með sér rúti í strætó. Já, kvíða ekki, sko, þetta er bara gaman. En náttúrulega, það er svo að kannski aftur og svona bara komið góð tíun, svo áttu ykkur eftirminnilegastan bikarleik. Einhvern svona vænt minn á þess að það er kannski svona annar ástöðu áttir náttúrulega barn sama dag eða bara einna við getur þetta alltaf en svona sem hún spilaði sjálf í. Er þetta fyrsti leikurinn, fyrsti undanúrslitaleikur sem hún spilaði sem þjálfari meistaraflokks? Já, þetta er allt annað batterí sem ég er í núna og ég veit það alveg og ég er einmitt að reyna að undirbúa mig fyrir það, sko. En allir eftirminnilegasti leikurinn held að hafa verið 2008. Það var ég með Grindavík, það var hægt að geggja að vinna með Njarvík þarna 2012. En 2008 þá vorum við undir, sko, 12 stigum í hálfleik. Ég lenti snemma í villivandræðum, spilaði ekkert fyrir hálfleikinn. En ég bara svona ákvað og ég setti mig bara svona mindset í hálfleik og að ég ætlaði að vinna hann leik. Og við endum á að vinna með 10 stigum. Og hérna, ég var ekki nema með 6 stig, en ég var með 12 fráköst og 22 í pluss. Þannig að ég var hrikalega stolt af þessu leik. Ertu ekki bakvörður?
Myndirðu kallaði fram mér, já? Ég er allt. Já, þú veist það. Ég er alveg áskustu tristur fjarki og hef spilað fimmu líka. Og nú eru þjálfari. Nú eru þjálfari. En ég gert þetta allt saman, já. Ég var í mörgum hlutverkum. Ég er sterk fyrir, þannig ég náði alveg að taka pústinn, sko. Það bara ágætt, sko. En svona, en kannski bara fyrir utan leikir sem þú spilað sér, áttu það bara heitt, þessi verið eitthvað svona skemmtilegur ykkar úrsta leikur sem þú horfir og sem bara fyrir þér ekki úr minni. Hvort sem það kallaði hvenna? Það er stórstu spurt, já, það ekki. Nei, ég veist að ég bara veit ekki. Eins og ég segi þarna, ég held að það var fyrsti titlið minn 2008. Ég þótti ógislega vænt hann. Og það var einmitt, hann kenndi mér það að ég get bara ákveðið eitthvað, bara að koma með það ákveðin inn í hlutina og gert það þannig, sko. Eldra stelpurnar hennar getið tekið þessi ákvörðuna á fimmtudaginn? Ég vona það. Þú veist, ég held að ég er búin að ákveða það og þannig að það er, þú veist, það fer allt eftir mér. Ég veit að orkan mín skiptir miklu máli, að skiptir máli að ég sé undirbúin og þá fylgja þær eftir. Þannig að þetta snýst allt hvernig ég kem til dyrana og ég sé tilbúin. Þá, ég veist ekki að þær verði geggjaðar, sko. Þetta er náttúrulega líka bara geggjuð, þú veist, allir þessi yngri flokkar, allt þetta efnilega unga lið sem er líka verið mín, þetta er bara, þetta er, hvað, sko, ég persónulega, heyrðist kannski á mig, ég persónulega mjög hrifinn af bikarhelginu og stóri og allir með eitthvað leis. Síðan að það eru aðra rættir sem að, veist, þú ertu með mín megin í þessu, sem er vilja bara á úrslitaleik, sem vilja bara. Mér finnst þetta skemmtilegt. Þetta er, þú veist, það eru fjögur lið sem komast að það liggur eitthvað svo meira undir og þetta er skemmtilegt að brjóta deildina aðeins upp miðju tímabili og hafa svona hátíðir, bikarhátíð til að fagna körfuboltanum og fagna, þú veist, afreksfólkinu okkar og öllum í kring. Þetta er eitthvað svona festival. Já, þetta er það. Mér finnst það ógæslega. Ég hlakka til að fara á bara marga leiki. Ég er einmitt, ég hlakka mjög mikið til að fara á sunnudagsmorgun, þá ætla ég að horfa á 9. flokk stúlkna. Ég er með þær í U15 ára landsliðinni. Þannig ég er mjög spennt að sjá þær og að standa sig og hérna. Já, ég... Er nóg á góðan leikinn til að fylgjast með? Já, hefði verið ballist þá myndi ég örglega fara á alla leiki. Ég myndi bara verið með armband, sko, bara eins og við verum á festivali, sko. Það er ekki, það er bara, já, en það er náttúrulega, hversu það er náttúrulega líka allir leikir, það er líka allir leikir sýndir annarkvort á RÚV eða YouTube rásinu, sem að það er verið að gera þetta aldrei, það er verið að gera þetta aldrei flott. Þetta er það, þú veist, eins og þegar ég átti son minn einmitt annað fyrir 3 ára síðan, þá var ég líka veik. Ég var alveg 40 stig hita, ég var ekki búast við að komast í leikinn, Jóhannafni, ég var tilbúin að taka við að mér. En eftir að hafa horft á YouTube-rásuna, þá var bara eitthvað, ég get ekki sleppt þessu. Þannig að ég dreif mig. Verða að vera mynd, nei, ég verða að vera þarna. Þú veist, að vera í höllinni, þetta er bara tilfinningin sem þú færi þegar þú labbar inn og þú veist úrst að fara í leik. Þú veist, það er ekki hægt að lýsa henni, hún er alveg stórkostleg. Maður, þú veist, þetta er það sem þetta er ástæðan fyrir því við erum að æfa fullt, þetta er ástæðan fyrir því við erum að leggja okkur fram og, og þú veist, já. Leggur þetta til jafns við Íslandsmeistaratitil? Já, algjörlega. Algjörlega. Það er náttúrulega erfiðar að vinna oft Íslandsmeistaratitil og það er náttúrulega geggjur stemming en þetta er bara eitthvað svo allt annað. Þetta hefur alltaf verið uppáhalds mitt, sko. Ég þarf að geta ekki ég, svo sem því að getur bara hver sem er unnið þetta. Já, getur hver sem er unnið, ég hef alltaf gaman af líka hana underdogs. Og, en það er náttúrulega skemmtilegt að geta allir dottir inn, það er skemmtilegt að Fjölnir sé komin inn. Og já, þetta verður spennandi. Hefur þú einhvern tímann, var þetta Njarðvíkurlið eða varstu einhvern tímann í lítilmagna liðinu í bikarúrslitum? Já, þegar ég var lítilmagna liðið þegar vorum í Njarðvík. Okkur var spáð 7. sæti það ár, okkur var ekki spáð neinu. Og við unnum öll bestu liðin til að komast í höllina. Og kláruðum þar og erum svo Íslandsmeistarar seinna, sko, og það líka gaf okkur svo mikið þegar við unnum bikarinn. Þá vissum við bara um leið á bikarinn á búinn, þá var ég bara, ok, við erum fara að taka Íslandsmeistaratitilinn. Við getum það. Og þetta getur sýnt manni, þú veist hvað maður getur líka kennt manni. Þetta verður alveg saman hvernig fer, þá verður mikla tilfinningar og, já. Ég meina, þið hafið nú þegar sýnt að þið eru eitt af háum liðum í deildinni sem við erum unnið öll hin liðin. Hvað, heldur að stuðlarnir á Íslandsmeistaratitlinum breytist eða farið alla leið? Ég spá ekki svona veðmála dóti, sko. Ég spá ekki því þessu. Ég hef svo lítið gaman af gambling, veðmálum. Nei, en það er ekki, ég er ekki endilega að tala það, ég bara orða þetta. Stuðlinn. Ég er að tala þetta, en ég tala bara það, veist,
Haldið að fleiri muni trúa því að þið takið Íslandsmeistaratitilinn ef þið takið úrslitað? Ef þið takið bikarúrslitað? Já, auðvitað. Hvað annað? Strákarnir okkar í Haukum eru alltaf að veðja á okkur. Þeir eru alltaf að trúa á okkur. Það er gott. Það er bara að spyrja strax að því. Það er eins gott að ég sjá þá alla í treyjum og mætti fremst í stúkuna. Hvað heldur þú? Já. Ég trú ekki að þeir, sko. Þeir eru mjög spenntir. Þeir eru fyrir framan manjuna. Þeir eru mjög duglegar að styðja okkur, sko. Og það er mjög góð samskipti og á milli okkar og... Já, þetta er bara svona í stór fjölskylda í Haukum. Já, ekki. Herri, ég vona það bara, ég ætla ekki að gefa upp hvort að ég vilja því að skalla ekki að vinna þetta, en ég bara vona allan að þið veri sátt í frammistöðun ykkar í lokdags. Ég vona það eru góða leikur, sko. Ég er bara bæði lið sem er fulla mannskap og þetta verður gaman. Verður þið öðumarkið með? Já. Já, þá er þetta fullt skipa, þá er þetta bara, þá er þetta fara að vera skemmtilegt. Já, hún var einmitt. Það er náttúrulega að fara hægt inn, en það verður geggjað að hafa hana, sko. Fínt að hafa leikmann sem getur gert þetta og komið að bekknu, jafnvel. Ég er að segja það. Það er bara fínt. Herru. Skemmtileg, já. Ólöf, takk hérlega fyrir þetta helgaspjall, þetta er bara heldur skemmtileg. Helgaspjall. Ólöf Helgaspjall. Já, Ólöf Helgaspjall, það er betra nafn. Ekki? Jú. Takk.